でそれぞれの開発者が自分の設定を追加すればいいと。Or for production, only for production, you define settings for load balancing. で実機のためだけにロードバランスの設定を追加すればいい。An application has modules, split into modules, and then each module has action, view, template. アプリケーションはモジュールを持ってて、モジュールがアクションとビューとテンプレートを持っています。You know, Symfony, Zen framework, they have this as well. シンフォニーやZenフレームワークを通していれば同じだと。And you can have application logic in models if you want, and views make output. And every time code runs, it's isolated in a container. コードが走るとき、毎回走るとき、コンテナの中に、with its own, アイソレートされています。with own filters, its own request data, response. コンテナの中に独自のリクエストのデータとかレスポンスとかが含まれているので、周りから分離して独立してコンテナとして存在している。And no side effects, no influence from the outside world. So when two actions run in one page request, they're both are isolated. Your application cannot break if one action modifies request data, for example. 一つの、一つのページ上で2つのアクションが同時に働いているときに、片方がもう片方に何か悪い影響を及ぼすとかいうことはないように分離されています。Filters, you can have global filters or per container filters, and they グローバル wrap フィルターかコンテナごとのフィルターを持つことができます。So the request comes in. リクエストが来たら、And then goes here, 外から来たら、 through, and 外側のフィルターから。So you can say security checks here. Security check fails, チェック go を right back. 外側でして、問題があればそこで戻 You can say すと。start a timer here. Action runs, stop timer and log time. Everything. So and 所要時 every 間を測るときに filter wraps the next filter. So they are 開始時間と recursive. 終了時間を Nested, not recursive. 最初と最後で測らせることもできます。Well, hi. And that is what agavi does. Security, form handling in agavi is a filter. アガビがセキュリティハンドリング And you をフィル can ターでやります。 you can redirect. For example, security check fails, go to login page. セキュリティチェックに失敗してログインページに飛ばすみたいなこともフィルターでやります。Or add an HTML comment with the rendering time to the bottom of the page. 表示時に一番下にその表示の時間を書くみたいなこともフィルターでやります。When a view runs, it normally for HTML sets up layers, and agavi will render template layers. HTML はレイヤーでできていて、アガビはまず外側のレイヤーを用意します。And each layer, they also run in sequence. You can have slots for login boxes. I will draw this. And you don't have to write code. You can configure them once and always reuse them. It looks 毎回 like 書く this. 必要はなくて、コンフィギュレーションの中で設定した、レイヤーの階層みたいなものが表示されるようになる。So you have page title, navigation. That is a separate action. ナビゲーションのところは違う Reusable code. アクションになります。And then you have content. So this is layer 1, and this is layer 2.
And layer 2 here has one slot. レイヤー2はスロットを持ってて、You only set up the layers, and so you can configure layers, and you say this layer, layer 2, has a static template with the page layout, and always uses a slot. レイヤー2がスタティックなページ持ってて、でナビゲーションのスロットを使うというふうにコンフィギュレーションで決めます。Now, in your code, for instance, you could load dynamically in your view code 5 slots and output them here for a dashboard, front page, something. 動的に5つのスロットをそこに読み込むこともできる。And you can also alternatively return response directly from the view. So if you want to return JSON for an AJAX call, you don't need templates. You just in the view say return JSON encode array. JSON なんかを返すときはビューから直接リターンすることもできるので、そのときはレイアウトを通らないようにします。Routing normally matches URLs, but you can also match command line arguments. You can match SOAP, method names, everything. ラウティングは URL だけじゃなくて、コマンドライン、処理とか、SOAP のメッセージとかも処理することができる。And they can have children, so you have a route for products, below that product, below that gallery, which makes it very fast because it only goes through a few top level routes and then goes into a child. ラウトが子供のレベルっていうのを持つことができる。You could have callbacks. For instance, you could have a route that checks, that does not match the URL part, but hostname. So david.myservice.com, say david.myservice, that was German, .99. So david.myservice.com, and then you look at the database to see David, is that a valid subdomain? That is a callback. ラウティングの中でコールバック呼ばせることができて、で例えばサブドメインの中のデイビッドっていうところがDB に入っているかどうかのチェックみたいなのをさせることができます。Or you can say, AJAX request, so sends header accept application JSON, set another output type. Another output type. I will explain. So. AJAX のヘッダーのアウトプットタイプ変えられる。I will show code sample. It's easier. Form handling is cool. You can fill a form from database or so. You can, when an error, I submit the form, there is a validation error, it shows the form, fills the values again, it will highlight fields with errors, it will insert error messages into the document for you. フォームハンドリングでデータベースの値をフォームに入れた状態で出すこともできるし、 Without code. エラーの内容を反映させて、出すことも。I will show this later. It's magic. コードを書かずにできます。Caching, you can cache everything or just in a layer. This is cached. Outside is always dynamic, for example. You can say cache the menu for 1 hour. メニューだけを1時間キャッシュするような設定指定もできます。Which is good because maybe your outer layer has a header with you are logged in. So that is dynamic. So you can't cache. レイヤーはあなたは今ログインしてますっていうのを表示しなきゃいけないからダイナミックになってるかもしれない。It will also cache cookies, HTTP headers, everything. クッキーとか HTTP ヘダーのキャッシュの対象に含めることができます。And you can also set metadata that your templates use. For example, メタデータをキャッシュさせる。Your content, somewhere in your code, you set JavaScript files that must be included in the outer template. 外側のテンプレートで JavaScript をインクルードさせるような指定を内側から。His idea. That's Koichi's idea. Very, very good idea. Validation. You must validate everything, not just form parameters, but also you must validate cookies and headers. HTTP ヘダーもバリデートはしなきゃいけない。